Santabi godang ma di punguan na marhabot ni roha di apala tingki on. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. Ala tongtong dope dilehon di hita tingki na tiur, roha na torang, lumobi ma di hahipason. Boi hita renta marpungu, i ma di siala naung dialap Tuhanta Ama na tahaholongi on. Dison, jongjong do hami sian alealemuna. I ma na pabotohon, na sisada dok ni roha do hita di parlao ni Ama na tahaholongi on. Amang raja inang soripada, ganup do hita jolma dialap Tuhan i. Holan on, marsijoloan di tingki on. Alani, tangiang marsitangiangan ma hita tu Tuhan i, asa anggiat Ama na tahaholongi on dibaen di tangan siamunna. Nang tu hamu sude keluarga, di pudian ni Ama na tahaholongi on, sai ro ma angka silas ni roha, pasupasu, lumobi ma di hahipason. Dison, adong do tarpapungu hami songon silua ni tangannami, i ma dalannami mangurupi hamu, tung so sadia pe inang, otik ndang pola hataon, godang so pola pujion. Asa jumpang songon hata ni situatua, sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpasahat hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa sahatsahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Nunga sahat didok hami hatanami, leleng ma antong hita mangolu, jala sai horashoras. Boti ma hata sian hami, mauliate.